Абри амш аҽны 1978 шықәсазы асааҭ 19 рзы раԥхьаӡа акәны аԥсуа телехәаԥшра аекран аҿы ицәырҵуеит ҳа ҳҭнықалақь ахаҿсахьа. Аҟәа, Лыхны, Ешыра, Кәтол, Тҟәарчал, Бзыԥ, Гагра, Пицунда уҳәа Аԥсны акәакьқәа зегьы рҿы аԥсышәала игеит адиктор лыбжьы. Убасҟан аԥсуа жәлар ираҳаит акыр шықәса иззыԥшыз. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа телехәаԥшра зегь раасҭа иззыԥшу ефиртә аамҭаны иаанхоит аԥсыуа ҩнаҭа ацыԥхьаӡа. Ари амш аԥсуа жәлар рзаагаразы ҳмилаҭ акыр иуадаҩыз амҩа ианысит. Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика ҳмилаҭ аҿиара аӷьацара иаҿагылон. Аԥсуа жәлар акыр шықәса рхатәы бызшәа, рхатәы университет, рхатәы телехәаԥшра ирзықәԥон, аизарақәа еиҿыркаауан. Абас еиԥш иҟоу ақәԥарақәа ирылҵшәаны ииит аԥсуа телехәаԥшра. Иааган раԥхьаӡатәи атехника, ателехәаԥшраҿы аусуразы алаҳәара ҟаҵан. Сара Аԥсуа радиоаҿы аус зуан, 67 шықәса раахыс, аԥсуаа ргәамҵра дуқәа ирылагылаз соуп, 47 шықәса раахыс. Аҷкәынцәа 110-ҩык ашәҟәы рҩит. ЦК КПСС ашҟа, нас егьырҭ ареспубликақәа, автономтә республикақәа рышҟа ашәҟәы рҩит, нас иҳамаз ҳхьаақәа зегьы абраҟа ашәҟәаҿы ирбаны. ЦК КПСС аҿы ақәҵара рыдыркылеит, Аԥсынтәыла иашаҵәҟьаны иаҭаху акоуп ҳәа абас ирыԥхьаӡеит. Аԥсуа телехәаԥшрагьы аиҿкаара, аԥсуа ҳәынҭқарратә университетгьы аиҿкаара. Аԥсны ҟаԥшь ҳәа иҟаз ҳгазеҭ хада, амилаҭтә газеҭ аҿы аусура сшаҿыз ауп ателехәаԥшра шаадыртыз. Ателехәаԥшра кадрла даараӡа еиқәшәаны, аспециалистцәа рыла еиқәшәаны иауҟахыз, избанзар, Қарҭаа такәы аамҭа ари азҵаара ақәгылан, аха ирыӡбомызт. Нас ианаадырт, акадрқәа еидгалатәхеит аредакциақәа рҟынтә, еиуеиԥшым арҿиаратә усбарҭақәа рҟынтә. Убыс ауп ҳара, сара, агазеҭ Аԥсны аредакциа аҟынтәи абрахь ааԥхьара шсоуз. Ажәабжь ҿыцқәа рредакциаҿоуп иахьсыдыргалаз, редакторк иаҳасабала. Аԥхьа авидеоҭыхгақәа ҳамаӡамызт, фотоаппаратла иҭыхны, иаҳҳәап, сзыҿцәажәоз ихаҿсахьа ҭыхны, нас аинформациа ацҵаны, иаҳҳәап, иҭаҳхуа ахҭыс асиужет иаҵанакуа акадрқәа еидкылан, нас убырҭ афотосиужет ҳәа иашьҭан. Афотосиужетқәа рыла ҳалагеит. Убри фотосиужетла ҳшалагазгьы ауаа иргәаԥхон. Абри дара рхатәы телехәаԥшра, рмилаҭтә телехәаԥшра иахьахәаԥшуаз еиҳау гәырӷьара, гәахәара рымаӡамызт. Аибашьра ашықәсқәа раан акәзар, иааиԥмырҟьаӡакәа аефир ахь иҭыҵуаз ажәабжьқәа ирныԥшуан есыҽны мрагылареи мраҭашәареи афронтқәа рҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Ари аамҭа хьанҭазы аԥсуа ефир иазыԥшын ахәыҷы инаиркны абырг иҟынӡа. Ҳаибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа рҟынтәи анҵамҭақәа здырхион ҳжурналистцәа. Аԥсны ажәлар зегьы рзеиԥш, аԥсуа телехәаԥшра аԥсҭазаараҿы ицәгьаз аамҭан, Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны ианақәла, 1992-тәи ашықәс. Аибашьра ианалага аҩбатәи ахԥатәи амш азыҳәан ҳара, ҳҩызцәагь ҳаргьы изылшоз, иҳалшоз ҳаманы Гәдоуҭаҟа ҳаиасхьан. Уаанӡа ПТС ҳәа изышьҭаз амашьына уахь иргахьан. Убри инаркны иалагеит ажурналистцәа, аоператорцәа, анџьнырцәа, атехникцәа, амашьынаныҟәцаҩцәа роума, зегьы-зегьы рзы иалагеит аибашьра аԥсҭазааратә мҩа. Аибашьра ианалага, нас аҷкәын усҟан иаҳа ҳқәыԥшқәан, абџьар ҳкып афронт ахь ҳәагьы ус ҳгәы иҭан, аха иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы, дааҳаԥхьан, усҟан абас ҳжакьақәагьы аушьҭны егьин ҳаан, ну, дагьҳалабжьеит, дагьҳацәҳаит, иҳәеит, уаҩҵас шәҽеиҿкаан шәшыҟашәҵа, иҳәеит, еибашьуа уаагьы ҟалоит, иҳәеит, аха ари ҳара ҳзыҳәан зегь раасҭа ихадоу информациатә каналуп, иҳәеит, шәара шәус зынӡа даҽакуп, иҳәеит. Убыс ишыҟазгьы, ҳа ҳҩызцәа аибашьра ицаз ыҟоуп, аибашьра иалгаз, иалҵыз ыҟоуп, аиааира амш иахьӡаз, урҭ зегьы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Иҟоуп иара убасгьы аибашьраан абџьар шыркыз иҭахаз ҳҩызцәагьы. Иахьатәи аамҭазы ҳтелехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит. Аштат аҿы аус зуа ауаа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа еизҳауеит. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит ажурналистцәа ҿарацәа. Ажурналист изанааҭ алызхыз дарбанзаалак идыруеит иара иацу аҭакԥхықәра, аџьабаа. Аха иагьа ус иҟазаргьы, рзанааҭ ахь ирымоу агәыбылра ауадаҩрақәа зегьы риааиртә амч рыланаҵоит, рырҿиаратә мҩа иацырҵоит. Сара аԥсуа телехәаԥшраҿы 11 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Раԥхьа арахь санааиз, аҩбатәи акурс аҿы аҵара сҵон, монтажҟаҵаҩы соуп сшааиз, анаҩсан корреспондентк иаҳасаб ала схы ԥысшәеит. Ари ажурналист изанааҭ бзиа умбозар, унапахьы аагара даара иуадаҩуп, избанзар уахгьы-ҽынгьы ҳусура ҳадҳәалоуп, ашьыжьымҭан асааҭ 10 рзы ҳааиуеит, уаха асааҭ 12 рзы ҳцар ауеит, 10 рзы ҳцар ауеит, ҳҭаацәеи ҳареи ҳанеибамбо аамҭагьы ыҟоуп. Убри азыҳәан ус баша ари ажурналист изанааҭ ахьӡ амоуп, ауаа уеицырдыруеит ҳәа унапахьы иааугарц уалагар, уи иалҵӡом, избанзар уи, ишԥашәасҳәари, абри уара ухыла, гәыла, ԥсыла бзиа ибаны, уара иунырны инаугароуп. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра аиҳабацәас иҟан Шамил Ԥлиа, Владимир Занҭариа, Гәырам Амқәаб, Руслан Ҳашыг, Алхас Ҷолокуа, Ема Хоџьаа, Леонид Еныкь, Ҭали Џьапуа, Роланд Бганба. Раԥхьатәи аредактор хадас дыҟан Рауль Лашәриа. Ателехәаԥшра раԥхьатәи адырраҭарақәа аиҿкаара иалахәын Гәырам Амқәаб, Михаил Мархолиа, Амиран Гамгиа, Гьаргь Ламиа, Алик Шьанаа, Людмила Быҭәба, Кама Џьопуа, убас егьырҭгьы. Арҭ ауаа ателехәаԥшра аизҳараҟны злагала ҟазҵаз ракәны иаанхоит аҭоурых аҿы. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны иахьа уажәраанӡагьы ателехәаԥшраҿы аус руеит Ема Адлеиԥҳа, Заира Бигәааԥҳа, Людмила Ҳагԥҳа, Людмила Быҭәԥҳа, Анатоли Маланиа. Бзиа. Шәыцныҳәалоит зегьы ателехәаԥшра амш, абра итәоу зегьы џьабаа ӷәӷәаны ижәбахьеит. Аҭоурых изхысхьоу зегьы шәаргьы шәахысит, иара мацара акәӡам, аетапқәа рацәан. Убарҭ зегьы шәыриааины иахьа ателехәаԥшра амҩа иқәшәҵоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳазну аамҭазы ателерадиоеилахәыра анапхгара зызуа Роланд Бганба игәҭакқәа рацәоуп. Аусурақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроект ҿыцқәа раԥҵаразы. Адырраҭарақәа реиҿкааразы иахәҭоу техникала аиқәыршәара, астудиақәа реиҭашьақәыргылара. Ателехәаԥшра 19 шықәса ахыҵит. Убри аҟнытә аколлектив дуӡӡа ирыдысныҳәалоит ари амш, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Зегьы ижәдыруеит аԥсуа телехәаԥшра иирц иҟаз ахҭысқәа. Ари аамҭа иналагӡаны иҟаҵахьоу рацәоуп. Ҳаргьы нас агәыӷра сымоуп шьаҿа-шьаҿала аиҭакрақәа шаҟаҳҵо, ҿыц адырраҭарақәа шаҟаҳҵо, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ишаадыруа еиԥш, атехника аҽаԥсахуеит, ҳаргьы убри аамҭа ҳацныҟәароуп. Ажурналист изанааҭ алызхыз машәыршақә иалрымхӡеит. Ари бзиабароуп, иара еиднакылоит акоманда ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ зегьы еидгыланы русура иалҵшәоуп есыуаха ҩнаҭацыԥхьаӡа шәызхәаԥшуа аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.